olen põrsas Peppa. See on minu väike vend George. See on põrsa mamma. Ja see on põrsa pappa. Põrsas Peppa. Hobuke nobe jalg. Peppa ja George mängivad magamistoas. Dinosaur. George, sa pead jääma oma magamistoa poolele. See on sinu pool ja see on minu pool. Ära ületa nähtamatud piiri. Postiljon! Tere, härra sebra! Tere, põrsa pappa! Sul on paar kirja. Kas mulle ja George'ile on midagi? Kardan, et mitte. Kõik on emmele ja mulle. Üks pakk on ka... Ilmselt kast raudbetooni, mille ma tellisin. Vaata, kui palju marke sellel on. Sest see tuli väga, väga kaugelt. Nägemiseni. Nägemiseni. Oi, see on hoopis Peppale ja George'ile. Peppa! Vaata, mamma, pakk George'ile ja mulle. Siin on kiri ka. Kallis Peppa ja George, see kingitus on teile kahe peale. Tervitades teie tädi Dotti. Tädi Dotti elab kaugel, teisel maal. Mis kingitus on? Sellel on rattad. Auto. See ei ole auto, George. Sellel on jalad. See on laud. Sellel on saba. Laual ei ole saba. Siin on käepide ka. Mis see küll olla võib? Kastis on veel midagi. See on mängu hobu. Ma panen talle nimeks nobejalg. Hobuke nobejalg. Hobuke nobejalg. Hobuke. Ärge unustage, et tädi Dotti saatis selle kingituse teile mõlemale. Te peate seda jagama. Jagamine on vahva. Kas mina võin nobejalaga esimesena mängida? Las George mängib esimesena. Ta on noorem. Hobuke, hobuke! George'ile meeldib hobukesega mängida. George, tema nimi on nobejalg, mitte hobuke. Nüüd on Peppa kord. Mina olen prinsess Peppa ja nobejalg on minu võlu hobune. Peppale meeldib nobejalaga mängida. Oi! Äkki peaksite välja mängima minema? Jah, mamma. Kallak on üsna järsk. Äkki peaksite mängima mäe jalamil. Ja kõige kiiremini saab mäest alla sõites. Papa, oled sa kindel? Ära sõida uppi nagu tavaliselt. Ma tean, mida ma teen, Peppa. Ma olen täiskasvanu. Kuidas sa pidama saad, papa? Ma ei tea seda. Kus pidurid on? Tark papa, sa valisid pidurdamiseks pardi tiigi. Mis suur plärts siin käis? Mis suur plärts? Põrsa papa, kas sa tead, et sul on part peas? Oi, no jaas. Ma kukkusin tiiki. Hobuke, hobuke. George tahab mänguhobuga ratsutada. Mine, mine. Oi. Aga George'i mänguhobu ei liigu. Tuleks ometi nüüd keegi suur ja tugev, kes meie George'i lükkaks. Mina olen suur ja tugev. Mina võin George'i lükata. Kui hea mõte, Peppa. Hobuke, hobuke, George! Ka nimi on nobejalg. Hobuke, nobejalg, hobuke. Välja mõtlesin, kuna see kingitus on meile mõlemale, olgu ta nimi hobuke nobejalg. Peppale ja George'ile meeldib hobuke nobejalaga mängida. Tõlkinud Reet Prosberg, teksti lugesid Maiken Pius ja Rain Simmol.